Tek Aktobe oblısı, Moğaljar Audanı, Kandıgaş Kalası propuska alu adamları. Jağmur jağıp tur, adam sırtta turgızıp koyuptu. Karapayım kalıptı, silamaydı. Özleri akошкамен жұмыс жасап тұр. Жаңбыр құйып тұр. Қарапайым халық неге сыйламайды екен? Таңғаламыз. Қырылып отыр пропускіге. Ақтөбе облысы Мұғалжар ауданы Қандағаш қаласы. Жаңбыр жауып тұр, ішке кіргізбейді, сыртта тұрғызып қойды адамды. Акимет қайда қарап отыр?